Төкүннен бүгүн биһиги стошки астыахпыт. Олата барыстойду кеттаха юһэ түтүгер оҕуру тастаах котлеты боларсе. Онно бастан туран оҕуру таспытын бутахай гына кырбаан бараммыт ыһаарылыыбыт. Перец, морковь, репчатый лук, уна эби ханнык баар хөблүр оҕуру таскытын эбен берехатын сөп. Ол каниттен хортопуйбутун сикейди тёркалыахпыт. Хымыппытын бухаран бараммыт, эмей тёркалыыбыт, уна били слой ураммыт. Чуть стошки ден блюда астан тахарыахпыт. Сладкий перец. Эмей кырбанар. Беден гымаппыт, оҕуру тастарбытын. Все-таки барда били кыргы котлет үттөр урулар булади. Мехин бэят көрөн кырбары. Моркову бутахай гына кырбыахатын сөп, эбеттер тёркалыахатын сөп. Кыргый масарытыгар ыһаарылыыбыт. Оҕуруппу таһа сымныр, уна били кырытык золотистый болор дилэһэ. Онтон ол биремэҕэ таах кэтэһэн турбаппыт. Сымыппытын, уонна хортопуйбутун тёркалыахпыт. Эмей улахан харахтаах тёркалыбытыгар хортопуйбутун тёркалыыбыт. Сикейдиһэ бухарар наата хуо. Духовка киддааны котлеты кытта теңге бухар чөбайдык. Крахмалын suurayаңыт, кыратык uuga хытары түһэ ходуннаада. Тебе курдук кыратык uuga хытары түһэбит, крахмалы көрүм бу пени боото боон таханары. Ол биремэҕэ сымыппытын тёркалыахпыт. Эмей улахан харахтааха бу жылтооктуу байды маныкаламыт тёркалан кэһэбит. Чөбайдык тёркалана көрүп. Сыры буланы мен российский, эбетер сливочный денелатчы. Белоруссия производство буланы өссөшүгэй, киннерин арт сибэхэ бай булатчык. Батын тёркалыбыт. Тере оҕуруппут аха белен болла. Бухардыбыт. Ол каниттен аны котлет бутыны оҥорорго кииребит. Онно бие ханада туз. Хара перец. Мантан олох каранадаһэ. Сымыттыахпыт, онна хлеб эбен бериэхпит. Сымытпытын. Сымыт боллаана бу котлетка, тефтельга ди арахсыбатын туһугар эппеттир. Антон килеппитин бу илите булбутун ди сразу. Булбутун бу маннык канан барамыт котлеппыда сразу барабытсе. Кини боллаана маннык энчахай килеп. Котлеппит хамнаас боларыгар эппеттир. Били эти бәйтинен буһардаха кытааны хоос болар. Олиһин били хамнатан береммит маннык. 102 хоғук килеби илидеммит пашка быраган берет. Инди шөйдүк массажтыбыт. Тошкалар бутын оңоробут. Примерно 9 штука таханнады. Билин шөйдүк аяттан көрүнөр. Достаточно били тотою ассет бу. Хоттоскабыт уутун тохтубут көрүм бу сидер дөртүрөрсө пока маннык турар. Те, билигин аны котлеттер бутыгар. Караот бу курдук формалаахпын примерно 10 см диаметрда. Отой билен аламмын маннык баттааммын стошким форматын оңору. Бу маннык салаттары ин бу маннык формаң оңору бай порционный. Бу курдук формат соқ болан ничего страшного. Манны курдук 1 см халыңнах лепешкалары бәға тоңырын тағырақатын сөп. Білеген аны ингредиенттер бұт үрдүдігер ұлталы бұд. Бастан тұран оғыру тастар бұт ұрылалар. Конечно, әлбәқ оғыз хамсанылақ ас, бұнан баран намын негіз болар. Онна білелақ ұрады. Обычно котлет курду бол бәд. Амта хортоска бұтын әме үллерен құда бұд. Манны тәнді. Онтон сымытпыт барар. Карин вообще жестко красочный было вот. Түтүгер майонез бұдан кудамет. Куддук. Хеп. Онна духовкаға оғамыт. Әдеттен 110 градуска нұғылаймыт. Духовкаға бұхара бұд. Сыр бұтын хлебі тақылытын кәйніттен білді кудабыт. Олығын бақа кәтәе қалар. Тёрдон биомүйдәгә духовкага угабыт. Те 10 минута халла, әми бу 30 минута бушта. Бу хасту бу
Vay kadın. Onu bilgin üttüdüler. Harsta bakka sırbıtın uğrabıt. Onu ise o mito ganalabıt. Jarov novalar. Busta stoşkalar bu belen bollular. Onu kıtası gitti. Köy xotunun kelgeden berebit. Stoşkiga garnirga bile makaron ebeter eri zihin ha basar. Bu kutu oldu. Ja. Ini gestik.